Ngize imisi niyumvira. Namaliza siku na tafakari. Ijambo vise ni rimwe. Neno ambalo ninalo ni limoja. Kandi niryo ngize imisi nigisha aho ngiye hose bambwiye kwigisha. Na ndilo namaliza siku nikifunza wanaponialika pote kufundisha. Ni jambo ni neno litubwira ibihe tugezemwo. Ambalo linatuambia nyakati tunazozifika ndani. Ko tugeze mu misi mibi. Maana tunafika nyakati mbaya. Urashobora kuba utabibona ko ari misi mibi. Yawezekana huoni kwamba ni siku mbaya. Ariko nimba ufise amaso yo kuraba. Ila kama una macho ya kuona. Na cyane cyane amaso y'umuhemu. Na sana macho ya roho. Biraboneka ko turi mu bihe bibi kabisa. Inaonekana kwamba tuko ndani nyakati mbaya. Urashobora kuba wisinziririye. Yawezekana umelala. Kuko umuntu asinziriye. Maana mtu anayelala nashobora kubona ibiriko biraba iruhande. Hawezi kuona ambavyo viko vinakuwa. Ariko uri kwizamu. Ila ambayo yuko kwenye zamu. Ibintu byose bibura bibona. Vitu vyote ambavyo vinakuwa. Nimba haje umusumu uramubona. Kama panakuja na wezi unaona. Nimba ari imbwa iciye impande y'urupangu urayibona. Kama ni mbwa anayepita mbele ya upangu unamuona. Usinziriye nyene. Ila ukilala umelala. Jewe ariko ndaraba. Mimi nilikuwa natazama. Abantu b'Imana turasinziriye cyane. Watu wa Mungu tumelala sana. Basha turi mwitiro mutikoma. Tuko kwenye usingizi wa kutokuamka. Kuko iruhande n'iruhande. Ana kando na kando. Hari ibintu byinshi biriko biraba kandi vyongeranije. Kuna mambo mengi yako yanakuwa na yamejiongeza. Twari tugiye kugira ubwoba. Tungelipaswa kupata na uoga. Sindiko no kugira ubwoba y'ivyo biriko biraba. Siko napata uoga ambavyo viko vinakuwa. Ahubwo kugira ubwoba tukisuzuma tukavuga ati mbega ibintu biko biregigisha iki. Bali tukue na uoga wa kusema hivi viko vinakuwa vinanifunza mimi nini. Hallelujah. Amen. Imana ibahezagire kandi bagire neza. Mungu awabariki na watendee wema. Sinabaramukije ndabaramukije mwese mu izina rya Yesu. Kuwasalimia na wasalimu kwa jina la Yesu. Ndabaramukije mugire gutya nanjye base munyereke ko mundamukije. Mfanye hivi mnionyeshe kama mnanisalimia. Imana ibahezagire kandi bagire neza. Mungu awabariki na watendee wema. Ndashaka ko tuba kumwe. Nahitaji tuwe kuko muri bene data. Maana nyinyi ni ndugu. Hallelujah. Amen. Muri bakuru wanje muri batoyi banje. Nyinyi ni wakubwa zangu na wadogo zangu. Reka rero twiganirira ijambo ry'Imana buhoro buhoro. Acha tuongee neno la Mungu pole pole. Hanyuma dusabe mwemu yera bari watwigishiriza. Alafu tuombe roho ndo atufundishe. Kuko jewe nta bwenge mfise kugira ngo ndagusobanurire nonge ndagusobanurire. Maana mimi sina hekima ya kukutafsiria na kukutafsiria zaidi. Ariko Imana bwayo iraruka mwemu yera. Ila Mungu kibinafsi atamtuma Roho Mtakatifu. Ashoboze kandi nawe agushoboze kugira ngo dutahurane. Awezeshe nawe akuwezeshe ili tuelewane. Hallelujah. Amen. Leo nagomba kububwira yuko butugeze mu bihe bibi cyane kabisa. Nimetaka kuambia kwamba hivi tunafika ndani ya wakati mbaya sana. Ijambo ry'Imana, neno la Mungu liratubwira linatuambia ngo yuko agakiza katwegereye ya kwamba wokovu unaotusogelea kurusha igihe twizereye. Wokovu unatusogelea zaidi ya nyakati tulizoziamini. Iryo jambo turakwiye kujizera bene data. Hilo neno tunapaswa kuliamini. Hallelujah. Amen. Urashobora kwibaza ati uko niko vyamye kuva kera na hose. Unaweza kuwazia kwamba hata tangu zamani ndivyo ilikuwa hivyo. Petro yarabyanditse turaza kubisoma. Petro kayaandika na tutasoma. Ariko siko bimeze bene data. Ila si ndivyo ilivyo ndugu. Jewe ndiko ndaraba abantu bitwa ngo nabantu b'Imana. Mimi nikitazama watu wanaitwa ni watu wa Mungu. Bintera gusenga no kubasengera cyane nanje nisengera. Inanituma kuomba zaidi na kuwaombea sana nami nikijiombea. Hallelujah. Amen. Bino bihe ni bihe bigoye cyane vraiment. Hizi nyakati ni nyakati ngumu sana. Bwana asifiwe. Amen. Aho ngize imisi nza kwigisha hari ya ruguru cyangwa handi. Mahali namaliza siku nikienda fundisha milimani ama pengine. Ijambo ngize ndababwira namwe nimwe ndababwira. Ndio namaliza siku nawaambia ndilo nanyi nitawaambia. Umukozi w'Imana dukunda kujana niwe yavuze ijambo. Mtumishi wa Mungu tunapenda kwenda pamoja ndiye alifundisha. Mwene data Dominique. Ndugu Domi. Ngerageza kugiumvirako cyane. Najitahidi kulitafakari yako sana. Kumusi ngumara giumvirako. Siku kwa siku nakuwa nikitafakari kwa hilo. Kwa hana karigisha. Tulikuwa mahali alikuwa akifunza. Yigisha kubijanye n'agakiza. Akafundisha kwa mambo yanayoendana na wokovu. Avuga amajambo abiri yantangaje. Akasema maneno mawili yaliyonishangaza. Ijambo aravuga ati, neno la kwanza akasema, kwitwa umukizwa ni kimwe. Kuitwa Mkristo ni kimoja. Kandi nukugendera ivy'ugumukizwa ni kindi. Na kutembelea mambo ya Ukristo ni vitu viwili tofauti. Hallelujah. Amen. Lero Yesu Kristo. Sasa Yesu Kristo niyaza gutora ishengero. Akija kuchukua kanisa. Nazoza gutora bitwa bakizwa. Hata kuja kuchukua wanaoitwa Wakristo. Nazotora bitwa barokore. Hata chukua wanaoitwa walokore. Ahubwo azotora bo bagendera ivy'uburokore. Bali atachukua wale ambao wanatembelea mambo ya ulokole. Sinzi ko muriko murantahura. Sijui kama mnanielewa. Reka ndabisubiremo gatoya. Acha nirudilie kidogo. Yesu niyaza gutora ishengero. Yesu akija kuchukua kanisa. Nazo gutora ngo nukuri umukizwa usengera muri Jesus Grace Church.
Hata kuchukua kwa sababu unaombea ndani ya kanisa la neema ya Yesu Kristo. Nazo gutora ngo nuko batizwe muri Pentecote. Hata kuchukua eti kwa sababu umebatizwa ndani ya Pentecote. Nazo gutora ngo nuko batizwe muri Vivant. Hata kuchukua kwa sababu eti umebatizwa ndani ya Vivant. Ama kanisa lolote ambalo uko ndani leo. Ahubwo azotogutora. Bali atakuchukua kubera wakurikiye ivyako gakiza Yesu yatanze. Kwa sababu umefuatilia vya wokovu huo ambao Yesu kautoa. Hallelujah. Amen. Lero twebwe ntiduhamagariwe kuba bakizwa. Sisi hatuitiliwi kuwa Wakristo. Ahubwo duhamagariwe tunaitiwa gukora iby'abakizwa. Nukuvuga tukamera nkuko Yesu ameze. Tuwe kama Yesu alivyo. Kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo tugere ikirenge mu cya Yesu. Maana neno la Mungu linasema tutembelee ndani ya nyayo za Yesu. Yesu kuko yararejo. Yesu jinsi alikuwa jana. Niko ari nuno munsi. Ndivyo alivyo leo. Niko azokwama. Na ndivyo atakavyokuwa. Ariko uno munsi biragoye cyane. Ila leo ni vigumu sana. Umukizwa wejo. Mkristo wa jana. Sio mukizwa w'uno munsi. Si ndiye Mkristo wa leo. Kandi sio mukizwa zobu wejo hatoze. Si ndiye Mkristo wa nyakati zijazo. Sisi kumbe muibona jewe ndabibona. Sijui kama mnayaona kama jinsi ninavyoyaona. Jewe ndavyibuka cyane. Mimi nayakumbuka sana. Ngiri umujene ngiri umuntu ngiri tera ngiri ndarisama. Alipokuwa akiwa kijana. Ubu niko ndasaza kabisa. Hivi amezeeka. Nibaza ko bandusha imyaka muri no shengera ari bakeyi. Nadhani wanaomzidia miaka hapa kanisani ni wachache. Jewe ndibuka ingene twari dufise umuriro. Alikuwa anakumbuka jinsi walikuwa na moto. Kare twahora dukunda gutwenga abantu. Mara nyingi walikuwa wakipenda kucheka watu. Bakuza bariko barashinga intahe yo muri 78. Sorry. Bariko bashinga intahe yo mu 78. Walikuwa wakishukuru Mungu kwa ushuhuda wa miaka 78 iliyopita. Mupastora kajaji imbere ngo twebwe mu 78. Eti sisi kwa mwaka wa 78. Mu 78 narabonye Imana. Nimemwona Mungu. Mu 23 naho ntayo urabona. Kwa 23 hujamwona. Hallelujah. Amen. Nana ku Imana uko yararejo ari kubukana ari kwizokwama. Bona Mungu jinsi alivyokuwa jana na leo na milele ndivyo alivyo. Igihe nakizwa mu 92. Unamshukuru Mungu eti siku nilipookoka kwa 92. Abatabizi jewe nemeye kwakira Yesu mu 1992. Ambao hawajui amempokea Bwana Yesu kwa mwaka wa 92. Wengi hapa tulikuwa tunazaliwa. Kandi muri ico gihe na huo wakati munakomenda babwire buje ko tamuntu yambwiye ubutumwa bwiza ngo kizwa ngo ihane. Nimetaka niwaambie kwamba hakuna ambaye ameniambia habari njema eti okoka ungama. Je nari umuntu akomeye cyane muri eglise y'ibibanyi katolika cyane. Yeye alikuwa ni mtu mkubwa ndani ya eglise ya Katolika. Nari muri abantu bakomeye batogwa gusoma ibisomwa urabibona wambaye ninuzenye. Alikuwa ndani ya miongoni mwa wanaochaguliwa kusoma Injili. Nari umuririmbyi akomeye cyane. Alikuwa mwimbaji mkubwa sana. Njiga mu kibimba. Alikuwa anasoma kibimba. Nari umugenzi wa Ruhuna. Alikuwa ni rafiki wa Ruhuna. Abeshi nibazi Musenyeri Ruhuna beshi baramuzi. Musenyeri Ruhuna wengi wanamjua. Kuko ni generali ndongo ikorara nagira gucya imbere yao. Maana ni yeye alikuwa akiongoza kwaya anafanya hivi mbele zao. Urabibona? Unaona? Hallelujah. Amen. Jewe nari nkomeye cyane. Yeye alikuwa mkubwa. Ikintu cyatumye ngizwa. Najua kitu kimemfanya okoke. Nari mu kintu cyitwa muvoma Mariare. Muvoma Mariare, Mariare no. Hivyo. Muvoma Mariare ni kuvuga Maria, harimo Maria muravyumva. Nishira hamwe ewana gihebeye Bikira Maria cyane. Ni kundi ambalo limejitolea kwa Bikira Maria. Ivyo bintu ko ndabivuga kandi abivugira ku mugaragaro. Hayo mambo anayasema na anayasema hadharani. No ku mahanga ku barezo sosio bariko barabibona. Anajua vyema kwamba hata kwenye mitandao anayaona bali haogopi kuyasema. Reka tuze turavuga ukuri ku ijambo ry'Imana rimwe na rimwe. Acha tuwe tunasema kweli wa neno la Mungu mara moja. Kuko tutabibabwira. Maana kama tusipowaambia. Kwa Imana tusize imbere yanyu tuzobibazwa. Sisi ambao Mungu kaweka mbele zenu tutaulizwa. Na muri uwo muvuma Mariare. Na akiwa kwa kundi hilo bikomeye cyane. Ilikuwa ni mambo magumu sana. Hanyuma bari batwigishije. Alafu wamekuwa wamewafundisha. Baratubwira ngo. Wakawaambia kwamba ni wasoma irozari. Ukisoma rozari. Ukaba umwiziga ku irozari. Na ukawa mwaminifu kwa rozari. Abaheruka kuva baba katolika babaheruka kuva barazi cyari cyo barumva icyo riko ndavuga. Ambao wamewahi kuombea ndani ya Katolika wanajua. Neza ewana ukamadeka bivuga. Ukisoma sapure vizuri gisi amri zinazoamrisha. Ngo niwakenera ikintu cyari cyo cyose. Ukihitaji kitu chochote. Ngo Maria azokiguha. Mariamu atakupatia. Hai mashikiwa n'ibisanga bimwe. Alafu akafikiwa na visanga bimwe. Ndabura Minerval. Akakosa ada ya shule. Mnazo abanyeshuri vuze Minerval. Wanafunzi mnajua ukikosa ada ya shule. Gushikaho banyirukana. Hadi wakanifukuza. Hai mandagenda nyene bya birozari kabisa ndabikubita iminsi ngahe ni. Nikasoma rozari siku ngapi? Ni Maria baranyigishije yuko. Nikasema Maria wamenifundisha. Nina rozari zoma Minerval. Nikisoma rozari hii utanipa ada ya shule. Ubutigu burageze. Ubutigu burageze selo mama.
kazi na wakati unafika. Erekana makali yawe rero. Onesha makali yako. Umeme Minerval ntibanyirukane. Unipe ada ya shule nisifukuzwe. Marezuma. Kwa bahati mbaya. Ni ya mahera. Hakunipa zile pesa. Hallelujah. Amen. Mugabo rero. Ila sasa. Kuko twari kumwe murazi ku mashuri haba hari abantu babakizwa amagrupe biblique. Kwa sababu ndani ya masomo kuna watu makundi ya walokole. Rimwe na rimwe twari mu byo bavuga. Mara moja tulikuwa tukisikia ambao tukagenda gusenga batakubwira ngo icyo uzosaba cyose wize mu izina rya Yesu. Wanakwambia ukiomba kwa imani kwa jina la Yesu, Yesu azogikora. Yesu atatenda. Mara jandi decida. Nikachagua. Rero Maria rero wewe tumvikana. Nikasema Maria wewe tusikilize. Wewe kona gusavye Minerval ukayanyima. Sababu nimekuomba ada ukaninyima. Mbonye kuri wa fake utashoboye. Naona kwamba wewe ni wa fake hauwezi. Ubusate voice rero. Sasa hivi ngiye kugerageza umwana wawe Yesu umwe numva bakizwa bavuga. Naenda kujaribu yule mtoto wako Yesu ambao walokole wanamsema. Tena bwira nti Yesu. Nikasema Yesu. Mwumvirize uko nasenze. Sikiliza jinsi nilivyoomba. Ni nyoko wawe. Mama yako. Yanyimye Minerval. Ameninyima pesa. Ni ashoboye kuma Minerval. Hakuweza kunipa ada. Uko niko nasenze kabisa. Hivyo ndivyo nilivyoomba. Nawe rero nimba ushoboye kusumbya mama wawe. Sasa kama wewe unaweza zaidi ya mama yako. Leta franga sasa ndihe Minerval. Leta mzana mahera nipe ada shule. Lega ndababwira ikintu cyaciye kiba. Acha niombe kitu ambacho kimekuwa. Nise guko nyene. Nilipoomba hivyo. Sinzi ukuntu muongere wanje yaciye aca muhira. Sijui jinsi mjomba wangu kapita nyumbani. Asanga abandi bagiye ku ishuri nanje banyirukanye. Akakuta wengine wameenda shuleni na wamenifukuza. Acharabaza ngo bega umwana ko ari ngaha atari ku ishuri n'ukubera iki. Akauliza mbona mtoto huyu hauko shuleni ni kwa nini? Hallelujah. Amen. Hai mapapa aramubwira ngo urumva ngo twabuze amafaranga ya Minerval. Baba akamwambia tumekosa ada ya shule. Acharamubwira ngo bigera gute ngo umwana nk'uwu waciye ubwenge ngo bamwirukane kubera Minerval. Akasema inakuwaje mtoto kama huu mwenye akili wa mfukuza ajili ya ada ya shule. Amahera ya Minerval. Akampa hela ya ada ya gusubira ku ishuri. Akalipa nikarudi shule. Hallelujah. Amen. Kakanu gachakaraza ndiko ndababwira icyatumye nkizwa jewe. Niko naambia sababu gani nimeokoka. Kakanu gachakaraza. Kale kakitu kakakuja. Kumbe Yesu. Yiko makari kushinda mama yake. Arakaze kurusha nyina. Hallelujah. Amen. Aha, guhera icyo gihe n'ibintu by'amarozari sinabisubiye kubijamo. Hadi wakati hata marozari sikurudi. Icyangora cyo cyambwira ni Yesu. Ambacho kilikuwa kikinitatiza ni kwa kusema Yesu. Na kubonye kukazi. Fanya sasa. Kora rero. Yesu akabikora. Yesu anatenda. Aramwizera s'il vous plaît. Na sijamwamini. Hallelujah. Amen. Jambo na rero Yesu ni umuntu agiye akomera muri jewe. Nikaona Yesu ni mtu ambaye anaenda akiwa wa zaidi ndani yangu. Nasoma Biblia igitabo cyitwa Inkuru Nziza. Alikuwa akisoma Biblia ambacho ni kitabu kinaitwa Inkuru Nziza. Ni Agano Jipya wa Katoliki. Ndabisoma. Akasoma yote akasoma. Hanyuma ndasoma na Biblia uguzure bushasha hamwe na Nouveau Testament. Alafu akasoma na Biblia. Sanga ibyo bavuga mu Inkuru Nziza. Akajikuta ambao wanasema kwa habari njema. Nivyo bavuga muri mu Isezerano rishasha ya Biblia twitamu y'abaporoti. Agano Jipya ya Biblia ambao tunaita ni walokole. Amen. Hanyuma nje ndadesida. Alafu nikachagua. Yeye nari umuntu yikundira ibyiza kabisa. Yeye alikuwa ni mtu ambaye anapenda vizuri. Nilikundira umuziki. Alikuwa akipenda muziki. Narikundira gutamba. Alikuwa akipenda kucheza. Ubu navyo nzi kubera uko na ewana byaranyitse byose. Hivi hayajui tena maana yametoweka. Shuleni banyita muzee wa mafanki. Hallelujah. Amen. Barikuwa naita muzee wa mafanki. Bamwita mutama wa mafanki. Funky yarakara karirimbo batamba sinzi ukuntu bagataba. Tukagatamba neza kabisa. Alikuwa akicheza vizuri sana. Amen. Ariko narabyibagiye narakimenye. Na alikuwa ndani ya kundi walikuwa akicheza hivi amesahau. Hallelujah. Amen. Imana ishimwe cyane. Amen. Ndagiye kuba muri ko munatwenga ubure muri ni sawa. Nafurahi kuona mko mnacheka hivi ni sawa. Ndabona ko iyo nairi kirabafasha nitwavuga ibindi muraza kumvikana. Hallelujah. Amen. Hanyuma rero alafu sasa ndadesida jewe jenyine. Nikachagua mimi peke yangu. Ndabaza nabwira Imana. Ikaambia Mungu. Imana nije ndagomba gukizwa rero. Mungu mimi nahitaji kuokoka. Biya bya muvuma Mariya ndagomba kubiheba. Yale mambo ya muvuma Mariya ndagukurikire wewe Yesu. Nikufuate wewe Yesu. Mugabo dusinyene kontra imwe. Bali tutie mkataba. Dusinyene kontra. Tusaini mkataba. Unaona jewe ndakunda kwinezererwa. Mimi napenda ndakunda mabuate naragiyemo kabisa. Alienda ndani ya mabuate. Unaona haja hari CLM. Pale ambapo pako CLM. Ugurujya buate jewe ni narindi. Walipofungua ile buate yeye alikuwa. Iyo buate yitwa Roribus.
ilikuwa inaitwa hivyo. Abajene ni ntabyo muzi ntabyo. Vijana hawajui. Abantu bakuze kumira barabizi. Niyo narindi mukuyugurura nije nayuguruje. Alipokuwa yeko walifungua. Miongoni mwa waliofungua alikuwepo. Hanyuma ndabwira Imana je ngomba gukizwa vya kweli. Akaambia Mungu mimi nahitaji kuokoka vya kweli. Mugabo tumvikane kitu kimwe. Ila tusikilizane kitu kimoja. Wewe nabonye kubona ibiri imbere cyane kandi ukaze. Nakuona kwamba unaona vya mbele na wewe unaanza. Nabwira Yesu. Niko naambia Yesu hapo. Mbere nagomba kubwira uri kurasenga. Ukiomba uri kurasenga ntuzutondukanye y'amajambo bagira bamwe bakwigisha mu idini. Unapoomba usiku inatofautisha ile maneno wakibirenge kizima wafyuye n'umwavyi n'ibindi bintu nibitere mukoresha. Haleluya. Amen. Urumva ibintu bava ngo kibirenge kizima kibirenge zaidi. Niko bivuga sinzi hari amatereme bakoresha abaporoti. Yesu ashimwe cyane. Kuna maneno wanatumikisha walokole. Wewe ukiomba bukonye numeze hivyo ulivyo. Ugenda ubwira Imana. Wendo waambie Mungu. Yesu mbega murazi ko ari grand frère wacu. Yesu ni mkubwa wetu. Iyo ugiye kugira grand frère unapoambia kaka yako mkubwa ukienda muomba hari familia zile zilikoresha. Kuna ujuzi mkubwa wanatumikisha. Wewe uri kurasenga rero. Na ukiomba sasa. Genda ubwira Imana ibyo bikubabaje. Kamwambie Mungu haya na kuuliza. Haleluya. Amen. Gira iyo Mana uko nyene ukumeze genda ubwire. Mwambie Mungu hivyo ulivyo nenda tu mwambie. Ndabwira Yesu. Alafu akamwambia Yesu. Yesu. Je nabonye kuri umuntu ukomeye. Mimi nimeona wewe ni wa zaidi. Je uko barakwiyegurire. Sasa hivi mimi nataka ndabihebe nahoramwo. Yale yote ambayo nilikuwa ndani ya. Mugabo rero bazo ndabire. Ila sasa nitazamia. Uko hari abakizwa nzi. Maana kuna walokole najua. Babigiyemwe barabivamwo. Wameingia ndani na wakayaacha. Bazo ndabira yuko nazokwigera ndabivamwo. Nitazamie kama sitoyatoka ndani. Maana mimi singomba guhomba ijuru. Sitaki kukosa mbingu. Ngo nongere mpombe n'ivyo mwisi. Eti nikose na mambo ya dunia. Haleluya. Amen. Ivyo mwisi biraryoshe. Ya duniani ni matamu. Nuko ari vy'akanya gato. Ni kwa sababu ni vya muda mchache. Ariko irahaririyo kabisa. Ila raha iko. Haleluya. Amen. Nabwira njewe rero nindava muri ibi bintu byo kwinezereza. Nikitoka kwa mambo ya kujifurahisha. Ndagomba ndakwiyegurire ijana kwijana. Nahitaji kukujitolea 100%. Ukabona nawe bitashoboka. Na ukiona hayawezekani. Ewana, kumbura ijuru ndo barajyandikiwe. Saa zingine mbingu nitakuwa nimeandikiwa. Jewe nigumire muri ivyo ndimu. Mimi nibaki kwa hayo. Kuko singomba guhomba ijuru. Ila sihitaji kukosa mbingu. Haleluya. Amen. Ngo nongere kandi mpombe n'ivyo mwisi. Alafu nikose tena na mambo ya ulimwenguni. N'uburo ndidesize. Na hivi nachagua. Nibuka ko hari tariki 10 z'ukwa kabiri. Ilikuwa tarehe 10 ya mwezi wa pili. Mu 1992. Mwaka wa 1992. Hanyuma ndidesida. Alafu akachagua. Hari umuntu arongoye groupe biblique. Alikuwa mtu ambaye anaongoza groupe. Jangena namubwira. Alafu akamwambia. Ni wana je bimwe by'abakatolika nabivuyemo. Mimi ya Katolika nimeyatoka ndani. Nisengera. Niombe. Nizwe. Niokoke. Tuje tujana gusenga iwanyu. Tukwe tunaenda kuomba pamoja kwenu. Uwo mugabo yari umuntu akizi wo mugenzi wanje asengera muri Anglikane. Alikuwa ni mlokole rafiki yangu alikuwa anaomba kanisa la Anglikane. Tukaenda pamoja. Haleluya. Amen. Uheru wa musi. Tokea hiyo siku. Uko nasenze mvuga. Nilipoomba nikisema. Mbira Yesu nisinza nigera nsubira inyuma. Nikimwambia Yesu nisiwahi kurudi nyuma. Iyo miaka yose maza sindigera ncusa n'umutima wo gusuva kuri Yesu Kristo. Hiyo miaka yote sikuwahi kuwa na moyo kutoka kwa Yesu Kristo. Amen. Sindiko ndavuga ko dumuntu arahambaye cyane gose ngoma n'umuntu akora ibyiza cyane. Siko nasema kwamba mimi ni wazaidi ama natenda mema sana. Cyo kuvuga ngo genda vuye kuri Kristo. Ila kitu cha kusema mimi natoka kwa Kristo. Nikiregera kiza no mu vyumviro by'iwanje. Hakijawahi kuja. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana riravuga ngo neno la Mungu linasema ngo abanje wakwangu ngo nawe uzobashikura mu kiganza. Hakuna ambaye atatoa kiganjani mwangu. Kuko ndazi ko Yesu atubumbatiye. Kwa sababu unajua Yesu anatubana kiganjani mwangu. Amen. Kuko kandi yagijije kubw'ubuntu bwiwe. Sorry. Yangijije kubw'ubuntu bwiwe. Nakaniponya kwa neema yake. Yewe nacho nari gukora ngo nkizwe. Hakuna ambacho ningelifanya mimi ili niokoke. Ni Mungu kanitia kwa neema yake. Ni kubw'ubuntu twababariwe. Yaratwakiranye gishika chishi nachogereranywa nawe. Ubunguwe neza. Ubunguwe neza kubw'ivyo yakoze. Ubwizigirwa bwiwe burangikuje. Turikiwe n'urukundo rwawe. Ubu waneza kuba bakisa ya
Hivi niko salama kwa ajili ya wokovu Yesu Kristo kanipatia. Amen. Hakuna wazo hata moja ya kurudi nyuma ambayo imeshawahi kuja. Ndio maana nina hata matumaini. Matumaini ya milele. Ya kwamba Yesu siku atakuja kuchukua kanisa. Nitakuwa miongoni mwa watakao mwakini. Sina mashaka hata kidogo. Kama una mashaka Yesu akija nitakuja basi sitaenda. Kama una mashaka huwezi kwenda. Huwezi kwenda. Hallelujah. Amen. Ari ukavise byizigiro uvuga uti Yesu jewe ndumva kwizeye mu mutima. Ila ukiwa na matumaini unasema Yesu mimi nakuamini moyoni. Yoza no munyene wogenda. Hata akija sasa hivi unaenda. Kana kwifuriza kukekeranya tukekeranya. Nusubire gukekeranya. Usirudi kuwa na mashaka. Uguru kwizera. Uwe na imani. Nimba yaraguhamagaye. Kama kakuita. Ikaguhagiza kayo. Na kukupa wokovu wake. Nijuri zoriguha. Hata mbingu atakupatia. Hallelujah. Amen. Igihe yaduga mu ijuru. Siku Yesu alipanda mbinguni. Yasisabwiye abatumwa biwe. Aliacha naambia nimuhagarika imitima. Usisimamishe mioyo. Urashobora kubahagaritsa umutima. Yawezekana unasimamisha moyo. Ubukene urimwo. Kuona umaskini ambao uko ndani. Kiona ambavyo viko vinakuwa. Ariko Yesu yaraduhaye ijambo ry'indemesha. Ila Yesu ametupa neno la ujasiri. Msisimamishe mioyo. Ngo mwizere Imana. Aminini Mungu. Ngo nange munyizere. Nami mniamini. Mwimuhira kwa data. Nyumbani mwa Baba. Hallelujah. Amen. Ngo haramazu menshi. Kuna majumba mengi. Ngo kugiye batarahari. Ingelikuwa hayapo. Ingeliwaambia. Kuko ngiye kubategurira hanyu. Maana naenda kuandalia makazi yenu. Ahawe hariho mu ijuru. Mahali pako mbinguni. Hallelujah. Amen. Mu minsi igiye kuza mikeyi. Siku zijazo ndogo. Kuko turi mu minsi ya nyuma. Maana tuko kwa siku za mwisho. Ndicho nilitaka kufika hapo. Turimo ni ya nyuma. Siku ambazo tuko ndani ni za mwisho. Ya kuishi hapa ulimwenguni wa ndugu. Urashobora inosira kuryoheye. Yawezekana nasikia dunia hii ni tamu kwako. Ukabona ibintu biriko biraza bimeze neza. Unaona mambo yanakuja yakiwa salama. Ila nimetaka nikwambie kama dunia hii kwa siku zijazo nazi ngo nejo ambao sijui kama ni kesho ama kesho yake ama kwa wiki ijayo ama mwezi ujao ama mwaka ujao ama kwa miaka ijayo kwa siku ambazo sijui ambazo tunakaribia. Yesu anakuja kuchukua kanisa. Hallelujah. Amen. Na kanisa atakalolichukua si wale walokole wa jina, ni walokole ambao wanafanya mambo ya kilokole. Yohana akifundisha alikuwa akiwabatiza, akiwafundisha mambo ya toba, akawaambia zaeni matunda ambayo yanaendana na imani yenu. Ambaye hana matunda yanayoendana na toba yake na hahuriye na Yesu, hakuna anapokutana na Yesu. Batonda ngaha kuwa kabiri, kuna ambao wanakuja hapa siku ya pili, siku ya nne, kuwa gatandatu, siku ya sita, no kwa Mungu, hata Jumapili. Yesu nakuzi. Yesu hakujui. Yesu azabamwe ivyamwa vyiwe. Yesu anajua ambao wanazaa matunda yake. Hallelujah. Amen. Nari gitangaje nari navuga ngo imisi ni ya nyuma. Cha kushangaza nilikuwa sema siku ni za mwisho. Reka tubanze dusome gatoya, tugire umuntu adusomera, babaha mikrofone adusomere. Acha tusome kidogo. Atusomere muri Timoteyo. Atusomee Timoteyo wa pili. Igice cha gatatu. Sura ya 3. Iri jambo n'igihe nigice ngana naragigishije ko naho niyo numva riko raduduza muri jewe. Wakati nilifundisha hili neno niliwahi kulifundisha hapa. Hallelujah. Hallelujah. Umurongo wa igice cha gatatu here ku murongo wa mbere. Ibibi bizoba mu gihe cy'iherezo. Imbere yuko adusomera rero ndifuza iki kintu. Mbele watusomee natamani hichi kitu. Agenda dusondengira kimwe. Atusomee kimoja kimoja. Nimwabona kihari, mkiona kipo, muvivure mugire kinivi ni okay. Mseme hiki ni okay. Mukabona cha kihari iki kintu sico. Mkiona hakipo, dusomere rero hera ku murongo wa mbere. Ariko umenye yuko mu misi y'iherezo hazoba ibihe bigoye. Banzugeze ngaho. Ngo mumenye yuko mu misi y'iherezo hazoba iki? Ndio kwamba kwa nyakati za mwisho ibihe bigoye. Hatakuwa na nyakati ngumu. Mbega bakristo bene data. Wakristo wa ndugu. Abo tuvukana. Ambao tuko tukiri kuri iryo jambo ritangura ubwa mbere. Tukiwa kwa hilo neno ambalo linaanza mara ya kwanza. Ibihe turimo biragoye canke ntibigoye? Siku tuko ndani ni ngumu ama si ngumu? Biragoye.
Mwishure baje nisingeneye ko mutishure. Nahitaji mjibu. Leo ngeneye ko tugenda tuganira. Nahitaji tuongee. Ninababaza mu nyishure. Nikiwauliza mnijibu. Nababajije nti. Nimeuliza ya kwamba siku tuko ndani. Biragoye cyangwa ntibigoye? Ni ngumu si ngumu? Biragoye. Ni ngumu. Komeza ugira icya kabiri. Kuko abantu bazoba bikunda gusa. Ico cya kabiri reka tukirabeko. Mbega bene data. Je, wa ndugu, abantu bubu watu wa hivi barikunda cyangwa ntibikunda? Wanajipenda hawajipendi? Birarenze. Mbega mucha muntu mane buri. Je, mbona mnanyamaza? Niko muvuga muze tufatanye ku. Mimi nahitaji mseme tuungane kwa kujibu. Abantu bubu nimeuliza watu wa hivi ntibikunda. Wanajipenda hawajipendi? Haleluya. Amen. Reka rero mvuge aho twavuza abandi. Hapo tumesema wengine. Reka nakwibarize. Acha nikuulize. Wewe. Je, wewe urikunda ni wikunda? Unajipenda haujipendi? Usinijibu hapa. Haleluya. Amen. Kuko twavuza abandi kuko hari umugani bacha mu Kirundi. Hari umugani bacha mu Kirundi. Kuna hadithi wanasema kwa Kirundi. Ngo ubushi uwundi nibuguma. Haleluya. Amen. Turiko turavuga abandi biroroshe cyane. Tukisema wengine ni rahisi sana. Ariko tugaheza ko twivuga. Ile ikifika kwamba sisi tujiseme. Nicho kituma nakubajije. Ndio maana nimekuuliza. No, urikunda wewe cyangwa ni wikunda? Unajipenda wewe ama haujipendi? Hapa usinijibu. Uyishure wewe nyene. Ujijibu wewe. Haleluya. Amen. Tusomere akandi kagira gatatu. Atusomee ya tatu. Bakunda mahera. Ngo bagira iki? Bakunda mahera. Ngo bagira iki? Bakunda mahera. Mbeko mutavuga ni kubera iki? Mwabaye ibiragi none. Mbona hamseme mmekuwa mabubu? Ngo bagira iki? Wanafanya nini? Mahera. Wanapenda pesa. Ndakwibariza ikibazo. Nikuulize swali. Uri murabo bakunda mahera cyangwa urayanga? Naho ntunyishure. Miongoni mwa wanaopenda pesa ama waona yakataa? Usinijibu. Nunyishure wiyishure. Usinijibu, jijibu. Haleluya. Amen. Wiyishure n'umutima wawe. Ujibu na moyo wako. Aha, ikindi kigira kanga. Bazi kweshira abanyamwaro gusa. Bazi kweshira abanyamwaro gusa. Ngo bazi kweshira abanyamwaro gusa. Ubutwaze twaracitse abanyamwaro. Haleluya. Ni baba ngo abanyamwaro nibo bakunda amafaranga. Aho nanje ndimwe mu banyamwaro naho mva mu Kayanza. Haleluya. Rwasinzi yupfa. Wewe sijui mahali unakotokea. Birarira. Bibona. Batukana. Umviriza ngo birarira bibona batukana. Ibyo byose kabene kujiona na kutusi. Muwo muvuka muwo mubangikanye hirya no hino. Hayo yote si mnayaona kwa ambao mko pamoja. Muhora mubibona. Biruzuye? Yamejaa. Ngo gutukana ngo kwirarira kwibona umuntu ugasanga yenda ariko aragenda umenga yuzuye barabara. Mtu unakuta yuko anatembea utazani amejaa barabara, mikono hajigusi. Batikoraho. Niko mu Rwanda babita. Haleluya. Ugasanga bagiye nyene bagaye hano hose. Ametembea akasimama barabara yote. Batumvira abavyeyi. Reka ndababaza ikibazo. Waulize swali. Abantu bakira abana bagiye. Mugabo hari abantu bakiba ni bandi bakiba iwabo. Wangapi wanaishi kwao? Mukinoke hejuru. Tieni mikono juu. Nta mukiri kuvuga abakibi iwabo. Tieni mikono juu ambao wako kwao. Shiraho neza ntangora ntacyo nakubwira. Haleluya. Haleluya. Amen. Mweze mwashize inoke murumvira abavyeyi cyangwa muri mu bumvi. Ambao mmetia mikono juu, mnatii wazazi ama hamuwatii? Reka ndakureke ntunyishure. Acha nikuache usinijibu. Uko sinzi kwibyo wombwira arivyo. Maana sijua ambavyo utaniambia kama ni kweli. Haleluya. Amen. Urabe ko wumvira abavyeyi. Mbega urazi ko ijambo ry'Imana rivuga? Neno la Mungu unajua kwamba linasema. Imbere ko mvuga ijambo ry'Imana rivuga. Mbele niseme ambavyo neno la Mungu linasema. Twari ko turaganira n'abantu bamwe. Alikuwa anaongea na watu wamoja. Acha baravuga ati ngo mbe basha hari ikintu cyabaye kidasanzwe. Wakasema kuna kitu kimekuwa ambacho si cha kawaida. Kubera ko muri iyi misi abajene bapfa cyane. Kwa sababu kwa siku hizi vijana wanafariki sana. Abantu bashaje. Zamani pilikuwa pikikufa watu ambao wamezeeka. Hivi watu wanakufa sana ni vijana kuliko wengine. Haleluya. Amen. Murabibona basi. Mnayaona. Kwa abajene bapfa gose. Maana vijana ndo wanakufa sana. Umwe yaciye avuga ati buriya umoja ndo akasema nukuraba yuko abantu batataye ijambo ry'Imana nabyo birashobora kuba birimo. Nikutazama kwamba watu hawakutupa neno la Mungu. Amen. Kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo maana neno la Mungu linasema ya kwamba mwumvire abavyeyi banyu kugira ngo mushobore kurambira mu gihugu. Mtii wazazi wenu ili muweze kuishi ndani ya nchi. Ivyo ni ijambo ry'Imana ribivuga. Na hivyo ndivyo neno la Mungu linasema. Inashima. Abanegura ivyima. Banzu ugeze ngaho kuri ako kantu. Inashima.
Watu ambao hawana shukrani. Mbega mwamaze kubona abantu badashima? Mmeshawahi kuona mtu ambaye hana shukrani? Uno musi leo umuntu aje kuganyira akamubwira ngo akubwira ati ewana jewe ndakenye nagomba ndabigera icyo womfasha. Mtu anakuja anakuambia mimi niko kwenye ukosefu nahitaji unitazamie ambacho utanisaidia. Ukamuhanga ibihumbi 5. Unampa kama 5,000. Ijambo jambera ko ubunana kubwira na merci. Hakwambie merci. Na kubwira turakoze. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ahengera muvanye. Anatazama pale mkitengana. Akachatangura kuvuga. Anaanza kusema. Ewana papa Kadoshi naye wana. Papa Kadoshi. Nacho yikura. Hakuna anachojitoa. Nagiye kumusaba amafaranga. Nimeenda kumuomba pesa. Sasa kanipatia hizi seke mbili tu. Aya ni amha ibihumbi 5 gusa. Ayibona no yakoresha iki? Haya nitayafanyisha nini? Hallelujah. Amen. Hari abantu bameze uko benshi cyane. Kuna watu wako hivyo wengi sana. Kwa hizi nyakati ndivyo walivyo. Hallelujah. Amen. Aho ni jambo bavuga ntashima. Abagiri ngo banegura. Hilo ni neno ambalo nasema watu hawana shukrani. Unamusugiye kubwira umuntu ijambo ry'Imana. Leo ukienda kuambia mtu neno la Mungu. Arakurezona akakumvisha yuko ibyo bintu ari vya kera. Anakutazama na kusikilizisha kwamba mambo haya ni ya zamani. Ibyo byarenze igihe. Na hivi tunafika wakati wa sasa hivyo vimepita na wakati. Vya Mungu vya kweli wanavidharau. Ariko ibyo mahopa byo baravyizera. Bali vitu ambavyo ni vya upotofu wanaviamini. Badakunda nababo. Ngo badakunda nababo. Hawapendi hata wakwao. Banka kuzura. Wanakataa kujaa. Baremantanya urumva ababesha ibihuha gusa. Wanaunga vitu vya uongo. Batigarura inyazi ugasanga n'abantu nyene ewana bareyagise ubwo nyene. Hallelujah. Amen. Inkazi badakunda ivyiza. Abo bantu bose mbebe murabubona mu bibano yacu hirya no hino gabene da. Watu wote mnawaona kwenye tunaishi huku na kule. Mbega mwabonye ijambo twatanguriyeko. Meona neno ambalo tumeanzia huko. Kwa mu misi iherezo azoba ibihe bigoye. Siku za mwisho bitakuwa na nyakati ngumu. Bariko baratubwira rero ibintu bizoba muri ico gihe. Wanatuambia vitu ambavyo vitakuwa kwa huo wakati. Kurababona rero. Kama hao watu unawaona sasa. Utahuru umenye ko ari ibihe by'iherezo. Waanze ujue kama ni nyakati za mwisho. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Turi kumwe. Tuko pamoja. Turiko turakurikirana. Tunafuata. Ndashaka ko turiko turakurikirana. Abariko barankurikira mugire gucya ayi turabiko. Abana nifuata tufanye hivi. Ni wabona umuntu ariko arasinzira iruhande umukubite inkokora gatoyi akanguke. Ukiona mtu anasinzia umpige konongo kidogo amke. Bwana asifiwe. Ukomeze tubanze dusomere kandi. Abaguranyi. Bebura cyane abaguranyi. Ubunyi muri iki gihe hari abantu kwa huu wakati kuna watu ashobora kukutendereza anayeweza kukuonea akakugurisha neza akakugurisha anakuuzisha vizuri wewe nyingine waguzwe na wewe usijui jinsi uliuzwa mimba bagupfunza utazi ngene byagenze unakuta hata gereza kuu wamekufunga hujui jinsi ulivyo na kuna mtu kakuuza. Bwana asifiwe. Amen. Abo bantu barizuye rero. Abo bantu mwabo baruzuye. Watu kama hao wamejaa. Bandanye. Ibirandamuke bukomeza. Abikakisha bukomeza. Bakunda ibibahimbara bakabirutisha Imana. Ngo bakunda ibibahimbara bakabirutisha Imana. Wanapenda yanayowapendeza na kuyazaidisha Mungu. Baze ngaho kwata komandere nimwe twogira. Najua hapo hatuna cha kusema. Bafise ishusho yo kubaha Imana. Ikibabaje rero abo bantu mwe nabo. Kinachoumiza watu kama hao. Bwana asifiwe. Ngo bafise ishusho yo kubaha Imana. Wana sura ya kumheshimu Mungu. Ukiwaona usanga bambaye twatuntu urabona twatuntu twera mwere ngaha. Ukiwaona unakuta wamevaa tule ni shati ya mauve. Tukitu twa mweupe hapa kwenye shingo. Mauve canke rose. Na shati ya mauve au rose. Akashira ahantu kangaha anyikera. Anataka kitu keupe hapa. Kugira ngo ubone yuko ari bishop. Uone kwamba ni bishop. Ngo bafise iki? Wana nini? Ishusho yo kubaha Imana. Wana sura ya kumheshimu Mungu. Wariko bagira gute? Ila wanafanya nini? Ariko bahakana ubushobozi bwayo. Wariko bahakana ubushobozi bwayo. Bali wanaukana uwezo wake. Hallelujah. Abameze batyo. Ngo abameze batyo rero. Hallelujah. Wame ubatera ibitugu. Wamubatera ibitugu. Watu kama hao ni kuwapa mgongo. Ngire bakubwiye characteristic yabo bantu ngene bameze. Waliwaambia tabia za hao watu jinsi walivyo. Nagomba nakubwire. Nimetaka nikwambie. Nagomba nakubwire.
Nimetaka niwaambie. Turi kumwe hariya ahantu kuri balcony. Tuko pamoja kule juu. Mugire kuja tureko turi kumwe. Fanyeni hivi kwamba tuko pamoja. Bwana wabariki. Hallelujah. Amen. Nagomba nakubwire. Nimetaka nikwambie. Uko ijambo ry'Imana tubwiye. Kama neno ninavyotuambia. Uzurabe ibintu byose bavuze. Utazame vitu vyote walivyovisema. Jewe nitwa mpagaze imbere yawe n'umwungere wawe. Na yeye kama yeye kiongozi wako ama mchungaji wako. Ukimuona yeye kwa hivyo vitu wamesema hapa. Nikize kuntera ibitugu. Sikataze kwamba unipe mgongo. Mwanyumvise? Menisikia? Yesu ashimwe cyane. Amen. Siniko ndavuga abo bantu. Siko nasema hao watu. Hata mimi najisema. Numimba nakivyo duhejeje kuvuga. Ukiona kwangu mimi hivyo vitu tunamaliza sema. Ukikuta najitia juu. Ugasanga ndikiranda muke. Unakuta nasema na sauti ya juu bila heshima. Vile vyote ambavyo tumeenda tunasema. Ukianiona eko mimi yako kwangu. Mutufatanye nanje. Usijiunge na mimi. Ni jambo jima livuze si. Ni neno la Mungu linasema si mimi. Yesu ashimwe cyane. Amen. Kandi nagomba ndabwabwire ndabahe umwidegemvyo. Nimetaka niwapatie uhuru. Nawe bene data dukorana ngaha. Hata hao ndugu tunaotumika nao hapa. Ukiwaona eko. Nabo ntubakurikire. Nao usiwafuate. Nivyo gabene data. Murabinyemereye. Na nikubalia. Murabinyemereye bwe dukorana abakozi b'Imana dukorana. Na mkubalia watumishi wa Mungu tunaotumika nao. Kandi uzubitubwire te gushaka. Ukiona eko hayo muambie. Mwambie Pastor Kadoshi. Wewe uri bukije wigishije. Wewe unakumbuka uliofundisha. Wewe twasanze ibi bintu bitari byo. Rero nawe rero waratubesha. Tumekuta hivi vitu si hivyo. Wewe umetudanganya. Mvuze ni maana mbabarira. Saa zingine nitamani nisamee na wewe unisamee. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ibi rero ni ijambo ry'Imana. Ubu hageze aho tutavugisha ukuri. Hivi panafika mahali tusemeshe ukweli. Niba bashaka batwange cyangwa bakore ibyo bashaka. Watupende ama wafanye wanavyohitaji. Tunahitajika kusema neno la Mungu jinsi lilivyo. Abo bantu bafite icyo kubaha Imana. Biblia inatuambia hao watu wanapita kumheshimu Mungu. Na wanaukataa uwezo wake. Ubatera ibitugu. Wapatie mgongo. Nubakurikire. Usiwafuate. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ewe dusomere rero hari akandi kantu. Kuko muri bo nkomeze? Yego naco. Kuko murimo harimwo abagabo banyegetera mu mazu bagatwara abagore batagira imitima baremerewe n'ivyaha. Bwana asifiwe. Batwagwa no kwifuza ku buryo bwinshi. Bwana asifiwe. Amina. Urabona ibyo bintu bavuze? Unaona mambo hayo wanasema. Ngo kuko muri bo. Kwa sababu miongoni mwao. Ngo hari abanyegetera mu mazu y'abagore bagatwara abagore. Kuna wanaojificha ndani ya manyumba na kuchukua wanawake. Vizinahi renga imwe canke zibiri canke zitatu z'abantu nabo. Ina ushuhuda zaidi ya moja mbili za watu kama hao. Baravuga no ku mateleviziyo. Na wanasema hata kwenye luninga. Bwana, kwa abakozi b'Imana bakomeye cyane. Ntabwo ngoye kuvugira ngaha. Kwamba ni watumishi wakubwa sana. Haitajiki kusema hapa. Uba mu gihugu mbamwo. Unaishi kwa nchi ninayoishi ndani. Abo bantu urashobora kubabona. Na watu kama hao nao unaweza kuwaona. Wajitafsiri. Yesu ashimwe cyane. Amen. Hari undi murongo mwiza. Bamabiga. Abo bantu rero. Hao watu sasa. Bamabiga. Wanakuwa najifunza. Ariko naho bashobora gushitsa kukumenya ukuri. Niba naho bashobora gushitsa kumenya ukuri. Hawezi fikisha kwa kujua kweli. Yesu ashimwe cyane. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hari undi murongo ukurikire ngaho wonye uvuga ngo abantu ngo narababwiye ni. Nkuko Yane na Yambure bagwanije Mose niko nabo bagabo bagwanya ukuri. Mugana murongo wo hepfo cyane uvuga ngo abo bantu narababwiye yuko batazora gubwa sinzi ko ari ngaho nyine umenga. Sinzi ngaho. Ngabo ntibazoshobora kurengaho kuko ubusazi bwabo buzogaragarira abantu bose nkuko bw'abandi bwagaragaye. Komeze? Ego. Ariko weho wakurikiye neza. Geza ngaho ntacyo. Geza ngaho ntacyo ibyo nashaka byabaye. Ngo abo bantu bamabiga ngo kandi abazoshika ngo ubusazi bwabo ngo buzogaragara. Yesu ashimwe cyane. Watu wanakuwa kijifunza na hakuna watakapofikia. Bene data. Ndugu. Bene data. Ndugu. Yesu yaradutoranije. Yesu aratukiza. Akatuponya. Kandi hariho mission yaduhaye Yesu. Na kuna kazi alitupatia Yesu. Ni yaduhaye kugira ngo twigire abantu beyerekana nk'uko bubaha Imana atari byo. Hakutupatia ili tujionyeshe kama watu wanaomheshimu Mungu na sivyo. Ila ametuambia kwamba mugende. Nendeni mu mahanga yose kwenye mataifa. Ukira baremwe bose. Waambie walio viumbe vyote. Habari njema. Hallelujah. Uwizera kabatizwa. Atakayeamini na kuokoka azokizwa. Ataokoka. Ariko utizera ambaye hakuamini azotizwa n'urubanza.
atahukumiwa. Rero mission Yesu yaduhaye, kazi Yesu ametupatia niyo kuvuga ubutumwa bwiza, ya kusema habari njema. Na yindi mission yaduhaye, hakuna kazi nyingine ametupatia. Ni yaduhaye kuwa bishop, hakutupatia kazi ya kuwa bishop. Ni yaduhaye kuwa apotre, hakutupa kazi ya kukua. Sindiko navuga aba apotre Biblia ivuga. Siko nasema apotre Biblia ambayo inasema. Uko Biblia imuvuga. Maana apotre gisi Biblia inamsema. Mtumwa. Ni mtume. Mtumwa. Mtumwa. Numuplanto. Ni mwalimu. Planto. No, apotre ni mwalimu. Planto. Wao, unaona wao. Apotre planto murumvise murazi cyarico muri societe niwe muntu wa mbere ari hasi y'abandi. Apotre ni planto ndani ya mazingira tunayoishi, ndo mtu ambaye wa chini ya wengine. Kukazi ngora tunafisa wa planto, kazini tuna wa planto. Iyi meza yachafuye, hata meza ikichafuka unaita planto, tambaro hanagure hano, leta kitambaa ufute hapa. Iyo hadigi planto, panapokuwa kitu namuita tena, unamwambia lete kikoropo na asafishe. Apotre ni mplanto wa Yesu Kristo, ni planto wa Yesu. Hallelujah, amen. Kandi ni Yesu yitorera mu apotre, na ni Yesu anayejichagulia apotre. Ukugira habe ibintu ube ma apotre, ili pawe kitu na uwe apotre. Na maseremoni maremare twabonye muri Biblia Yesu yarinda gukora. Ni matamasha makubwa marefu ambayo tumeona Yesu kafanya. Mwanyumvise? Menisikia? Mwanyumvise? Mesikia? Mwanyumvise? Menisikia? Ni munyishure. Nijibu. Ngenda bisubira mu ivyo bintu. Nahitaji kurudilia haya mambo. Musome muri Biblia yose. Someni ndani ya Biblia yote. Mu ntumwa 12. Kwa mitume 12. Ingene yazitoraguye. Jinsi alivyowachagua. Na maseremoni barinze gukora kugira ngo batore intumwa. Hakuna tamasha ndefu walizozifanya ili wachague mitume. Kuna mtu ameshasoma hayo ndugu? Ego. Haba ya maseremoni kugira ngo Yesu atore intumwa. Kuna mtu ameshasoma kwamba pamekuwepo na matamasha ili Yesu achague. Akaita pamoja na luninga na mitandaoni waone. Batane bakwambika ikoti baguhe n'ibindi byose ngo rukubera wayo. Wakuvalisha suti wakupe na vingine vyote kwa sababu unakuwa mtume. Ahubwo kugira ngo atore intumwa, ili achague mitume. Abeshi yari karitemberera. Wengi alikuwa akijitembelea. Basanga mirimo yao bariko bararoba nka ba Petero. Mmoja akawakuta kwenye wako wanavua samaki kama kina Petro, anawaambia nifuate. Nao wakamukurikira. Nao wanamfuata. Hallelujah. Amen. Abu nani karatozi kori Matias. Anatazama mtu mtoza ushuru. Hanyuma aramubwira ngo nkurikira. Anamwambia nifuate. Asiba umwe yari karakora muri obera aramukurikira. Ule mtoza ushuru akamfuata. Hallelujah. Amen. Umuntu yitwa Luka. Mtu anayeitwa Luka. Umuganga ari karavura abantu. Mganga alikuwa akiganga watu. Ngo nkurikira. Nifuate. Aramukurikira. Akamfuata. Yesu ashimwe cyane. Amen. Na maseremoni grandiose. Hakuna tamasha ndefu. N'imyambo gikomeye n'imisezero itangaje. Pamoja na vitu virefu. N'umuntu avuye ngo kutoka Zambia ngo niwe yaje guhezagira umuntu ngo umuapotre. Mtu toka Zambia eti ndo amekuja kukubariki apostle. Huyo bishop. Hallelujah. Wibaza ngo muri shengero taba apotre dufise. Unajua kwamba hapa kanisani mnadhania kwamba hatuna maaposto. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Mwibaza ko muri shengero taba apotre dufise. Nadhani hapa kanisani hamna mitume. Twebwe ntitugira apotre cyangwa pastor ngo kubera ari amatitre. Sisi hatukui na maaposto ama mapasta kwa sababu eti ni ukora kazi kwa apotre utangure wiyita mu apotre mu mutima wao. Kama unafanya kazi ya aposto, anza jiita aposto ndani ya moyo wako. Maana Biblia inasema tulinumwa mu gishingo cha Kristo. Sisi ni mitume kwa nafasi ya Kristo. Ibyo byukurinda gukora amaseremoni maremare ya kufanya matamasha marefu. Mbivyo bintu ndabizanye gute? Hayo mambo nayaleta aje? Hallelujah. Amen. Sinzi ngene biji ibyo bintu kabisa. Yesu anakuja. Hallelujah. Amen. Ibyo by'amaseremoni maremare kumbura hari utazobibona ngahi wacu. Tamasha ndefu saa zingine hautoyaona hapa kwetu. Nututitare rero. Usikwazike sasa. Ngo Jesus Christ Church ntaba apotre fisi. Kanisa hili halina maaposto. Habaruzi ya apotre. Wanajaa hapa. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Abungere barimo bakora icyo gikorwa cy'ubwungere nyene. Wachungaji wanaofanya kazi ya uchungaji wanajaa. Mchungaji. Ijambo jitwa pastor. Neno ambalo linaitwa mchungaji. Abantu benshi barayifashe kugumana ikintu gikomeye cyane. Watu wamelishika kama kitu kikubwa sana. Naratangaye cyane. Nimeshangazwa sana. Muri ya ntumwa za Yesu Kristo. Ndani ya miongoni mwa mitume ya Yesu Kristo.
Sikiliza jinsi walikuwa wakiitana. Bitana ngo ni bene data. Walikuwa wakiitana ndugu wapendwa. Hallelujah. Amen. Iyo jambo cyo kwitana bene data riraryoshe bene data. Neno hilo la kuita ndugu mpendwa ni litamu sana. Hapana kumva yuko mwengo Pastor Herve. Hapana kusikia kwanza Pastor Herve. Nakuita pastor. Nakuita mwene data. Nawe ni wanyita mwene data bizonyezera cyane. Nikikuita ndugu nao kiniita ndugu vitanifurahisha. Nawe girera kubwira wa mukristo we. Na wewe mkristo nahitaji kukwambia. Uzonyita mwene data kuko dusangiye papa. Kuniita ndugu kwa sababu tunachangia baba. Kristo ni mkubwa wetu sote. Kama Mungu kaniweka mbele zenu, nina ambavyo Mungu ataniuliza maana ameniweka mbele zenu. Na wewe Mungu ana ambavyo atakuuliza maana amekutia hapo ulipo. Hakuna ambacho mtu anakuwa bila kukifanzwa na Mungu. Amen. Nimetaka niwaambie. Iyo twatubye twebwe ni kimwe gusa. Nicho kuvuga ubutumwa bwiza. Kazi ambao tumealikwa ni ya kusema habari njema. Yesu amesema kaambie viumbe vyote habari njema. Hallelujah. Amen. Haraka nimbo twara turirimba kenshi tukira bajene tukikizwa. Kuna wimbo walikuwa kiimba wakiwa vijana walipookoka. Anajua kwamba mkajua. Mugende mu bihugu vyose mubwira baremwe ubu. Aho twaba turi rero turi ewana abasore tudunze mu misozi tugiye kuvuga ubutumwa mbacuri. Hapo walikuwa vijana wakipanda milima kwa kusema habari njema. Muzatora bari za rubanga zahiro walikuwa kijigawa kwa kundi nyingi. Twari nk'abasoda. Mugende mu bihugu vyose mubwira baremwe ubutumwa bwiza kuwizera wese azokizwa utizera nawe atsindwe mu rubanza. Haleluya. Amen. Byaba biryoshe cyane turi group y'abasore abahungu n'abakobwa sana. Ilikuwa ni kundi la vijana na wasichana. Hare ico gihara ama professor umunani yonyene twava imuyinga bararira bashaka ubutumwa mu Kirundo bararira bashaka ubutumwa tukayadodagura yose ama professor tulikuwa tukisema na province zote tukiimba hivyo. Ichama iyo mpemu kagaruka bene data kunipa roho hiyo inarudi wa ndugu. Nanyote uyo mpemu nina kiu na hiyo roho. Abajane bahaguruka vijana wakisimama wakisimama kumsema Yesu wanasema Yesu Kristo. Oh hallelujah. Amen. Kandi ibyo bintu Imana ibizogiye kubikora mu izina rya Yesu. Na hivyo vitu Mungu anaenda kuvitenda kwa jina la Yesu. Wewe tayari gusa. Wewe kaa tayari. Uvuge nditeguye mwami. Usema mimi niko tayari Bwana. Nditeguye. Niko tayari. Numa ndagenda. Nitaenda. Yesu ashimwe cyane. Amen. Nicho iko Imana yadutumye. Ndio kazi ambayo Mungu katutuma. Ukivuga ati wapi hivi wana hatuna franga za bisi. Ico gihe. Una maera ya bisi dufise. Na mafaranga na bisi twagenda. Huo wakati tulikuwa tusikui nauli. Tulikuwa turava Dominique Arahazi. Dominique anapajua. Igihe musoma hitwa Inyaburoswa. Uvuye no mu Bukeye. Ukitoka Bukeye. Inyaburoswa. Ugenda n'amaguru ugenda n'amaguru. Ukienda kwa miguu. Unadhani ni kilomita ngapi? Kilometero bishika 100. Karibu kilomita 100. Twabigenda n'amaguru. Walikuwa wakitembea kwa mguu. Ivyo niko ndababwira narabibayemo si ibintu niko ndababwira. Naambia ameyaishi. Si mambo anawaambia ya uongo. Ni ibintu nabayemo. Ni mambo kayaishi. Nabyifuza ko iyo mpemu yogaruka. Anawatakia hiyo roho. Ukijambo ry'Imana rivuga. Kwa sababu neno la Mungu linasema. Babizera Imana. Wanaomwamini Mungu. Babiyubura mu nkomezisha. Wanakuwa wakipata nguvu mpya. Naho ndiko ndasaza ndumva niteguye kuvuga ubutumwa bwiza. Hata kama ninazeeka ninajitayarisha kusema habari njema. Mu misozi yariyo yose nditeguye kugenda. Kwa milima tofauti niko tayari kwenda. Nanje tuvuga ubutumwa bwiza bene data. Na mimi niseme habari njema wa ndugu. Maana siku zinaisha. Hallelujah. Amen. Niwakuba wicengaha. Ukibaki unaketi hapa. Oh, Yesu atakubaza ico wakoze. Yesu atakuuliza ulichokifanya. Uze tuhaguruke bene data. Njoni tusimame wa ndugu. Tuhaguruke. Wa vijana tusimame. Tuhaguruke. Wagonjwa tusimame. Tuhaguruke. Wanawake na wababa na wamama wasimame. Kuko nicho Yesu yadutumye cyonyine. Maana Yesu katutuma kusema habari njema. Ariko ngenda ndababwira ikintu kimwe nabo. Ila nataka niwaambie kitu kimoja nimeona. Biratangaje cyane. Inashangaza sana. Ingene Imana yaduhakoreye ibintu bikomeye cyane. Jinsi Mungu katutendea mambo makubwa sana. Bakora muri teknike. Hapa tuna watu ambao wanatumika ndani ya ujuzi. Ubutumwa bwiza bugere kuri benshi. Anafanya vinavyowezekana vyote ili habari njema ifike kwa wengi. Kuri urusengero imisi yose. Mazungumzo ambayo yanakuwa hapa kila siku. Ijambo ry'Imana litagabanije riri komple. Neno la Mungu ambalo halipunguziki liko linajeneza. Ngaho mufisa amatelefone. Nyote hapa mna masimu. Ari na Android. Na ni simu ambazo ni za kisasa. Ugasanga unakuta waraba ma views twabonye. Ukitazama viewers ambao wameona. Ugasanga na abantu batarenga 15. Unakuta ni watu ambao hawazidi 15.
Ichoma basi wewe wasi uziko nga dufise platform y'ubwo butumwa bwiza. Chakunipa wewe ambao unajua kama tuna mtandao wa habari njema. Ukachisha ukabirawa. Unatia iko jicho tu unatazama. Bene data. Wandugu. Icho kitu ngira kibahanura. Hicho kitu unahitaji kuwashauri. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Turafisa ma platform tuvugira ku butumwa bwiza muri no shenge. Hapa tuna mitandao ambao tunasemea kwa habari njema. Kama wewe huwezi kusema habari njema, kora ikintu kimwe basi. Fanya kitu kimoja basi. Zonda kuri kaya kantu kitwa jeme basi. Fyonda pale wanaposema unakapenda ukafyonde eko. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Muzobikora kabere data. Mtayafanza. Mumfashe wewe basi nubwumvirize kuko nibukuraho. Usiusikie maana wao kutazame. Kuko nabwo usanzwe wumviriza. Wao haupendi kusikia hayo. Uja kuri Facebook. Nenda kwa Facebook. Uja kuri YouTube. Wende kwa YouTube. Wewe nibigutwara umwanya. Yasikuchukui muda. Ufyonde kuri subscribe change sabone. Useme kama ninakubali kujiunga nao. Utushira kuri jeme. Alafu ukaseme ninapenda. Kuko hariho sokere nabumve ya YouTube na Facebook uko bimeze. Maana kuna siri ambayo nimejua kwa YouTube na Facebook. Amajeme abaye meshi. Wakati watu wamependa kitu wanakuwa wengi. Wanakitangira ku bandi bantu. Wao peke wanaupana kwa wengine watu. Maana wanaona kama hivyo vitu watu wamevipenda. Niambie hiyo sokre. Yesu ashimwe cyane. Niambie ameniambia hiyo siri. Hallelujah. Amen. Kuko wewe byakunaniye kugira forward je gutransfera. Kwa sababu umekataa wewe utume uchangishe wengine. Nagoma nababwira ikintu kimwe. Nimetaka niwaambie kitu kimoja. Muri principe zanje. Mimi kwa mfumo wangu. Imisi yose mbonye hasose ubutumwa bwiza na zose jambo barigishije. Kila siku pikitoka habari njema maneno wamefundisha. Mu magroup ashika 3. Hapo naitiacha kwenye makundi 3. Yo transfer nkagira forward kandi ndazi neza ko hari abantu benshi mu nyuma hari bampamagara batabwira ngo baje abantu bawe barigisha bakumva nyine ko byabo. Najua kwamba kuna watu wengi wananifuata wanasema wale watu wenu wanafundisha vizuri. Batokizwa niyo buramwo numwe. Hata wasitazame wote apikosi hata umoja. Amenye ko kuri. Ambaye anajua hiyo kweli. Bwana asifiwe. Amen. Bene data. Wandugu. Ndabasabye mu izina rya Yesu Kristo. Nawaomba kwa jina la Yesu Kristo. Ndabibasabye kabisa ndabinginga. Na wasi kweli. Wewe kudakunda kubwumviriza utabushaka. Kama wewe haupendi kusikia. Wewe konda jeme. Finya pale kwenye wanaandika ninapenda. Alafu utumie wengine ambao wanahitaji. Yesu ashimwe cyane. Amen. Biraba akugena tungana ngaha twese. Jinsi tulivyo hapa sote. Harura abantu bafise amatelefone bama ku YouTube na Facebook. Tukihesabu watu ambao wana simu za kisasa wanakuwa kwa Facebook na YouTube. Tutakuta wanazidi watu 100. Ariko gana muri platform y'ubutumwa bwiza ngaha. Kaangalie kwa mtandao wa habari njema hapa. Abantu 50 jana na utakuta hawapiti 50 ama 100 na ngapi. None mwumva ko turiko turavuga ko tugiye kuvuga ubutumwa bwiza. Sasa mbona tunasema tunaenda kusema habari njema? Mu butumwa bwiza. Na wanasema nenda mkaambie viumbe vyote habari njema. Mwanzo Yerusalemu. Na Samaria. Uchika kumera yisi. Hadi mwisho wa dunia. Bitoshika kumera yisi gute. Itafika kwa mwisho wa dunia vipi? Ariko niwagira transfer bitoshika kumera yisi. Ila ukitumia wengine itafika kwa siku za uko baje kuri internet bakabibona. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Tulikumanga bene data. Tuko pamoja wa ndugu. Mugiye kuzobikora rero. Nenda kuyafanya sasa. Abemere kuzobikora bako babonye ubutumwa bwiza bazobu transfer ambao wanakubali kwamba watakuwa wanatumia wengine habari njema wafanye hivi. Utazobikora ntubigire. Ambaye hata vifanya usipandishe mkono. Imbere yawe uko cyane cyane kugira. Usipandishe mkono eti kwa sababu niko mbele zako. Gira gose mbaboko yanyu hejuru. Pandisha mkono sana mikono yenu juu. Ndasengera no maboko y'aba bantu. Bwana ninaombea mikono ya hawa watu. Bagiye gutangura kwamamaza ubutumwa bwiza. Ambao wanaenda kutangaza habari njema. Kugira ngo abantu bamenye ukuri kose. Ili wengine wajue kweli yote. Yesu ahuwa mugisha. Kwa jina la Yesu wapatie hiyo baraka. Akiokoka umoja. Utumubahora ure ko umuntu mu izina rya Yesu. Wahesabilie huyo mtu kwa jina la Yesu. Asanteni Yesu awabariki mjipigie makofi. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Lero sasa ndacyari ko ndababwira ningali nawaambia yuko turi mu bihe by'iherezo ya kama tuko katika siku za mwisho. Ibyo bihe rero ni ibyo nyine. Hizo nyakati ni hizo. Yesu ashimwe cyane. Amen. Twasomye murabona ibintu bizoba mu gihe cy'iherezo. Tumesoma mkaona mambo ambayo yatakuwa kwa siku za mwisho. Kwisingira kuri inosi. Watu ambao wanaendelea kujikunja kwa dunia hii. Iyo guhera n'ibyayo byose. Dunia hii inaenda kuisha na mambo yake. Hallelujah. Amen. Ariko twebwe aho tuzoba ni mu ijuru. Bali sisi ambapo tutaishi tuzoba ibihe bidashira.
tutaishi milele, tuzoririmbana n'abera ibihe bidashira, tutaimba na watakatifu milele, tukimsifu Mungu. Hallelujah. Amen. Reka turangize mu izina rya Yesu. Hata tumalize kwa jina la Yesu. Tuhaguruke turirimba karirimbo ngo tusimame tukiimba wimbo. Kuna wakati utafika alafu Yesu akaririmbo ndagakunda cyane gose. Penda huo wimbo. Ngira murumva kenshi na kenshi niyo nigishi ndakunda kukaririmba cyane. Na mnasikia mara nyingi nikifundisha napenda kuimba. Kuna wakati utafika Bwana Yesu akuje kutuchukua. Hallelujah. Amen. Oh, Yesu abahezagire. Yesu abariki.
urakoze Yesu, urakoze Yesu, urakoze Yesu, urakoze Yesu, urakoze Yesu. Merci Seigneur Jésus. Mwami Yesu urahambaye, ntawe uhwanye nawe, ntawe usa nawe Mwami Yesu. Ivyo ukora birahambaye kandi ivyo ukora birakomeye Yesu. Ni vyiza ku bwacu kandi ni vyiza ku bakwizeye bose. Tugushimiye uyu mwanya mwiza uduhaye, umwanya utugaburiye kandi ukatwemerera yuko vy'ukuri tuba inyungu zawe bwite Yesu. Shoboza umuntu wese yabaye ngaha Mwami Yesu, nkuko wayivuze ngo aho tuzoba duteranye mw'izina ryawe, ngo nawe uzoba uri kumwe na buri muntu Mwami Yesu. Reka buri muntu yaje ngaha Mwami Yesu abane nawe, umwanya mwiza wo gutazira, wo guhimbaza, umwanya mwiza wo gusenga, umwanya mwiza Mwami Yesu Kristo ukumva ijambo ryawe mw'izina ryawe Yesu Kristo. Ntagira utaha gutyo Mwami, reka twese dutaha ico dutahanye mu mitima yacu, dutahane nawe, dutahane n'ubushobozi bwawe, tugendane nawe Yesu, uko twumvise ngo aho tugenda hose tugendane nawe, twama ivyamwa vyawe. Reka uwaje ngaha wese Yesu, ntabwo waje kumva gusa, ntabwo waje Mwami Yesu aterana gusa, ariko mw'izina ryawe Yesu bwa buzima bwakuranga, bwa bushobozi bwaragaragara muri wewe, bugaragarira muri muntu hano Yesu. Udushoboze Yesu muri iyi minsi tuzigamiye muri iyi si, kugenda nkawe, kugira wa mutima wari muri wewe, kugenda tunesha Yesu, kugenda tuba umuco w'iyi si, kugenda tuba umunyu w'iyi si, aho tugenda tukuvuge, aho tugenda tukwamamaze, aho tugenda Mwami Yesu twibuke kudateye isoni Mwami Yesu, ico turi twakigizwe nawe Yesu. Duhore tukwibuka wewe Mwami waducunguye, tutabikwiriye, tutabigusavye, uno munsi turi abo turi kubwawe Yesu Kristo. Tugenda twemye kubera Mwami Yesu ico wadukoreye, kubera utuzigamye. Reka Mwami tube inyungu zawe wiharije, reka tube wa murima urima mugakorera mu vya birimo, wa murimo mwiza wateguye kuva kera gukorera mubera Yesu. Reka buri muntu ari ngaha numva atewe isoni, nitwumve dutewe n'isoni ko twakwizeye, nitwumve duteye isoni ko twiyeguriye Mwami Yesu, ukaba muri twebwe mu buryo bwo kwizera. Urakoze Yesu kuba wakoresheje bose abatuyoboye Yesu, wakoresheje mu kuvuga ijambo ry'Imana, abadusengeye, abasenze Yesu. Reka Mwami wo mwijuru byose twibuke ko tubishobozwa nawe, uduha inkomezi, tugukomeye amashi Mwami Yesu, tugukuriye impundu, tuvuga ngo nta wundi Yesu. Yesu iyi kirite ni kwawe Yesu, iyi kirite ni kwawe, wewe mpemu yera, wewe utuyobora muri byose, ushishikare kuyobora buri muntu. Tugende dutsinda, tugende dutsinda, tugende turabawe muri byose. Nuko tuzosubira guhura Mwami Yesu, tuhura tugushingira intahe, tugushima ko wakoze ibikomeye muri twebwe, maze hari na benshi bakumenye ku bwacu ucishijemo muri twebwe. Urakoze Mwami Yesu. Tugiye kuva ngaha Mwami, aho tuja mu ngo zacu, abazotanga urubuzi, aho baja mu buza batandukanye, aho tugiye abaja mu ngendo Mwami Yesu Kristo, twibuke ko turi mu kiganza cawe, yuko atanumwe ashobora kudukuraho, ko twashizweho na Data. Tukongeye amashi kubera ari uyakwiriye. Ni wewe nyene icubahiro, ni wewe nyene inganji, ni wewe ukwiriye kuba mu mitima yacu, ni wewe ukwiriye kuba mu mibiri yacu, ukatuyobora aho tuja hose mw'izina ryawe Yesu Kristo. Ugeneza bose, ugendane natwe, ubane natwe, uvugane natwe, ukorane natwe, ubuha Mwami gushika igihe uzoza kudutorera. Ni mw'izina ryawe Yesu Kristo, amen.